Horas Maria Muammanami, dot inanami, nasoni hanggi penaribot na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Pajupay tamo sa program, sulu-sulu duhatam. Ima, na pinatupan nila bagi penginjilan Jelefai, manang, sodang bertanahuli, tu Indonesia. Au, pada tahun lalu, giot patariason hatane di bata tuhamu. Alani, jumolo mahita martangyang. Mauliate madiho ali di bata nami di bata jahuba. Siala di basa rumah sonya liamang, budo pehami ubegi hatami. Huboto jalat tunghua persehami. Ia hatami hati kosan. Hasitungan jala gok huasom doy. Sudi hamana perserot nama jalo hatami, tung taruli do siya pasu-pasum. Atong aliamang hatahom hatami. Asa hubege, hupeop, jala hulahuk kami di saluhut panggulmet ng ulo nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangiang jala mandok mauliati hami tuho. Amen. Daman day nang nahangip na ribut pe, iya tani debata, si Bigiotta, dohot si pausor-sorot terbaca rohatta, dibaca tikyon, imanani enet, siyan sada Korint onom, ayat 20. Song na mariok disi. Ayargado hamu ditobus. Di bahini, pasangap hamu madebata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite todi muna, ay debatado napunay. So ni masahatna. Yate manerin ngata ima, pasangap hamu madebata, marhite-hite daging, dohot todi muna. Marhite yayaton, adong opat si pahusor-sorot tadi bahasa rohatta. Naparjulo, ima. Ihatan itu hataon, ima sinurat dohot tinongos ni, Apostol Paulus dohot doang na Sostenes, tuhalak ng tinubus, diluat Korint. Jadi hataon, dada tu sudah jolma, alai tuhalak naung tinubus do. Napaduahon, ima argado panubusoni. Jesus do manubus jolma pardosai. Marhite-hite mudarna. Alanido, tung masayarga. Arga si tutu. Ay dangadong be naboy turus tusi. Dang alani hepeng. Dang alani sere. Dang alani kanasing. Boy hita ditobus. Alay. Tung holan marhite. Nam durus mudar ni Jesus. Lao humokopita. Dihaw pinarsilangi. Napola mate ibana. Alay mangolu muse. Sudai, diulau Jesus, holan lao manubus hita pardosahian, alai gabe di pabadia hita nolo persiatu ibana, nama jalo Jesus gabe Tuhan jala si palua di hita. Alanido, guardo hita, jol manang ditubus. Do tatanasing muse, jol mana persea. Nang aka anak ni debata. Napatuluhon, tung di halamo debatado, asa tapasangap debata, marhite-hite daging dohot terdita. Marhite daging tapasangap debata isarana ima. Buta bereng mai sian pakatayota. Hatan itu hata medog. Molo makatay pehita. Naing manian pakatayota. Songon napasahaton hatan debata tu akadongata. Unang margabusi. Unang margadubus. Unang mamuramuray. Alai
hatana denggan aka hata pasu-pasuma haruar sian papangan ni akanang tinubus. Nasing muse tapasangap debata marhite pamatangta ima nabuta bereng marhite pahiatta. Tapakke mapahayan natikos napas asaboy marsangap debata marhite pamatangta. Molotadok hita nang unjol manang ditobus ni Jesusi hape tapakke pahayan na sodenggan na pailahon dang marsangap debata marhite pamatangta. Nasingnay mo si molotadok hita pasangap debata marhite pamatangta. Hape tapakke pamatangtai maulahon akka parmabu-mabuhon. Dungi mo si sa itaalsipi sigaret. Ope nahurang dengat do sudena jala dang marsangap debata marhite ekaulau ni sisongoni. Tung di halomo debata do nang todit tape pasangap pon ibana. Jadi asa saur atong daging na pamatat tape toktong pasangap debata. Napapaton ima ala debatado na puna daging dohot to dini halak na persya. Asa tekas mata boto daging tau kape molo pehita nang tinobus ni debata. Asa unang taripuon apala daging tasabing nagabe apunat tasabing. Todita pe unang taripui todita sabing alai gabe apunani debata ala naung ditobus Yesus hita marhite-hite naung durus mudarna holan homokopita. Atong hita naung tinobus na debata. Tapakke ma pamatangta pasangapod debata. Saur may dohotod dita pasangapon debata. Amen. Martang yang mahita. Molia te madiho ade debata nami siala nang sikop hubigi hami hatami. Pergugui mahami ialiamang asa hupak kami pamatang nami dohotod dinami saur laho pasangapoko saliling dingolo nami. Di bagasan Kristus Yesus martangyang jala modok moliati hami tuho. Amin. Maliati mana-mana inang siala nang sikop lebih hamuna hatan itu hatta nang hutari sok kami. Tuhan Yesus masu hita saluhutna. Sape tunapa jupai tak muse di minggu nanang roh.